сельском поселении Экажево на базе третьей школы кипит спортивная жизнь. Секция бразильского джиу-джитсу, которую ведут тренера Мурат Сапролиев и Иса Курскиев, с каждым днём привлекает всё больше воспитанников. Наставники работают две смены, чтобы охватить всех желающих, от начинающих до тех, кто уже успел проявить себя на соревнованиях. Сразу после обязательной разминки начинается самая интересная часть — тактика. Один из тренеров, Илез Курскиев, лично показывает комбинации, отрабатывая приёмы прямо на татами с одним из ребят. Такой подход позволяет спортсменам не просто заучивать движения, а понимать логику схватки, чтобы в дальнейшем оттачивать своё мастерство в парах. Раз хьажал, проход де боковой ешан. Раз латташ дий вай укхаза, бороться деш примерно. Раз и кулг дий, и кулг хьалтоссаш. Раз Ӏошлох иштта. ДӀаштаха дий вай, ког гой шоана укхаза, иштта латт цар. И ког бац хьатӀабийнар, иштта латтац са, и ког иштта латт, иштта вытянуто. Раз захват хьалоацаш, и ког хьатӀабах аз. Корта укхаза ялац са. И укхаза ялац. Укхаза йоал са корта, букъ нийса латт. Раз хьале. Боковой Ӏотох аз. Форд дий, иштта кулг Ӏоштох аз, иштта. Всё. Укхазара боковой хьайоаккх аз. Удержать е йиш я по-любому, дӀаваха йиш яц. Ещё раз. Две ноги проход. Гой шоана, укхаза бороться дой оаш. Раз кулг хьалтоссаш, иштта латт са ког укхаза. Се уже захват хьалоацаш аьнна дий, ког хьатӀабах аз иштта. Хьалъайвой аз, корта санна укхаза дӀавужаш ва аз. Раз и два. Кхетарий? Ӏовутт топором. Возрастных ограничений для входа в этот вид спорта практически нет. Главное, чтобы ребёнок уже умел слушать и слышать тренера. Об этом рассказал старший тренер по бразильскому джиу-джитсу Мурат Сапролиев. Да, от 4 лет примерно иштта хьаийбу аз, от 5, от 4, ну, цхьа 4 шу даьнна цхьа сел чӀоагӀа ваьлла хилча, из мо ийцац аз, ну, цхьа кай йоалаш, кӀезига соммаьнна бер дий, 4 шу даьнна хул ма хулий, из мо дараш хьаийду. Мурат, вай къамаьл дешана белгалдаьр-кх дукха даьй-ноаной укх хӀаман кхерам болаш хул, масала, са дезалхо со шерага хьавеча, тӀехьа тӀайоагӀача хана дегӀа зе дала тарлу аьле хьоахадеш да цар. Цу хӀаман тӀа фу аргдар, ший белгалъяь оттадаь низам дий цу хӀаман, масала, ялх шерага, ворхӀ шерага ма хьаийцача хьаьца хӀама дац цо, мишта да из? Низамаш мишта да хӀанз дукхагӀа вай республике хулаш йола турнирашка, низам да бераш, сона хьахетарга, до 12 лет дола бераш, болевой хӀама лаьцача, примерно, хьалаьца йий болевой или удушающий, разница яц, кулг Ӏотохар кхежац, сдаться дар кхежац тхо, соцаоал схватка сразу. Ахарна зе да доацаш. Да, бера зе хургдоацаш. То же самое зале, хӀанз дӀахьежача, цхьа болевой хӀама хьалаьца бӀаргагой, даже боккхагӀчар лаьцача, аз сразу соцайт, так, са деттачул, потом тӀехьа травма хилча, шоашта бала хул. Мурад, аз кхетадаьчох, на базе третьей школы яр, яр, жижица. Цу хӀаман ахана цхьа паргӀато йиций, масала, ну, чу деша вагӀаш вола саг, ший сарахьа шиъ вахе, ший мукъаваьнна йола ханага хьабаьхке къахьега аьттув ба цар. Да, да. Ну, из юрта юкъе хилара, юкъе бахаш бола наха паргӀато я кӀезига. Кхы воккха саг вац уж, да, 18-20 лет кӀаьнкаш ба. Кхы боккха хулий новкъа хӀама дац абсолютно. Шоашта эхь ца хеташ хьаахаш ба паргӀато. Этот зал работает только год. Тренер рассказал, что раньше люди действительно не знали, что такое джиу-джитсу. Они путали его с другими секциями. Но сейчас в этом зале огромный, колоссальный прогресс. Мишта хӀанз бераш ма дий уж, да, царна шоашта фу еза хӀама чухой, именно укх смена дола бераш, зӀамига бераш ма дий, эггара воккхагӀвар укхаза 11 шу даьнна мара вац, дагара даьнна дале 12 шу долаш, иштта бераш мара дац. ТӀаккха цу юкъе цхьацца бараш ба, цхьа шоай интерес йолаш хьабаьхка ба, хӀанз примерно Абдумалик ва Муталиев, укх юкъе. Из ший интерес йолаш хьавена ва, ший кхыйола спорт ювхаш вар из, тӀаккха цо ший даьга аьнна, иштта укхаза безам ба сона цига дӀаарваккха хьавена. А йоккха йола смена, именно йоккха йола смена. Цу чура бола кӀаьнкаш хӀанз, подростковый возраст я, 14-15 лет. Уж именно шоаш, цхьаккха дас-нанас болх беш боацаш, шоаш хьабаьхка ба дукха мел бараш, цу чу мел бараш почти. Мурад, масала, хӀанз хьога хаьттача, тренерга сен хаттар делча, разница башхало дакъа гӀалгӀай меттала аьлча, малагӀа я укхун кхыйола вид спорта доацаш дола хӀама малагӀа да? МалагӀа вид спорта совмещать де соревнованеш леташ я аьлча, малагӀа хӀама дар оаха, къаьстта оаха джиу-джитсу дувцар, хьахьдий? Делахь, укхун эггара йоккха йола плюс укх спорта хӀанз сона, дӀа мел хьежача сона гуш йола, се лелаш, наха гу хургма ма йий из, чӀоагӀа дукха соревнованеш хул укхаза. Практически тхо почти каждый хӀара кӀира, суббота, воскресенье стабильно соревнованеш да тхо дӀа-хьа даха. Нальчике, Грозный, Дагестане дӀа-хьа ух тхо, даже вай республике чӀоагӀа дукха соревнованеш хул укх спорта. Но хул ма хулий, йоацаш нийсъенна примерно цхьа бутт бий, из юкъе бусалба тха соревнованеш ца долхаш вообще. Соревнованеш хулар джиу-джитсу хул, е кхыйола вид спорта совмещать деш хул из, мишта? Хул из, да, по джиу-джитсу и по грэпплингу хул уж. Но цхьа вид спорта я из, просто правилаш разные йоах цун чу. Там укхаза кхыбола баллаш цхьа кхыча тайпара доах цун чу. А так вид спорта цаӀ я. А разница хӀанз кхыйола спорташта юкъе. Укхаза мишта, примерно, хӀанз если дзюдо вай лаьцача, хьай соперник Ӏотехача, схватка дӀа ма йоаккхий уже. А укхаза наоборот, саг Ӏотехаре, тӀаккха мара дӀайолалац укхаза схватка. ХӀана аьлча стойка, укхаза кхы дукха лархӀац стойка. Укхаза борьба в партере йода. А хьай мишта хьогӀ, борьба навязывать ю, болевойш дӀатувс, хьатувс, в партере ю укхаза дукха борьба. Выход с гарда, кресло сеги вай. Первое, фу ду, подмышкаш я. Раз подмышкаш откручивать ю вай. Раз хьалгӀатт гард хӀама ясла. Шин кога хьавр отт вай. Хьа колени, хьачул вай укхаза. ШоллагӀа бола ког тӀабоаккх вай иштта. Раз колени хьачул вай. Колени хьачуяьннай. Да, кресло санна под руку. Иштта дӀадувл вай. Укхаза боковой хьайоаккх вай. Ещё раз. ДӀахо дий вай укхаза иштта вагӀаш яц укхаза, иштта вагӀаш яц. Или иштта вагӀа веза плотно. Или подмышкаш откручивать ю вай раз. Раз хьалгӀатт вай, шоллагӀа бар хьатӀаоттабу вай. Цхьа ког юкъе хьачуоттабу вай, шин кога юкъе. Ер ӀотӀаэшбоаккх вай иштта. Колени хьачул вай иштта. Раз. Цун даже гард хьа ца йоасталой, дӀачакхдоалаш я вай. ХӀанз хьа ма йоастайий из. Укхаза иштта под руку дӀадолх вай. Кресло санна. Е кулг дий, фош йиххо хьачудайта иштта. Боковой хьайоаккх аз. Кхийтарий шо? Встали по паре. ХьалгӀатта хьона ши кога тӀа. ХьалгӀатта, хьалгӀатта, хьалгӀатта. Хьа вай ког хьабал со волча, укхаза Ӏооттабел из. Хьажабахьа, Ӏооттабе цига чу. Хьажабахьа из. Колен дӀачаккха хьай. Во. Вай ког ӀотӀешка баккхал. ТӀешка ӀотӀешка баккхал. Кхы ӀотӀешка баккхал, зӀамига. Цул тӀехьа ма баккха, хьалхашка баккха. Ӏохал хьона. Ӏохал. Во. Хьачуяьларий? Во, хӀанз укхаза дӀагӀо хӀанз. ДӀачувала цига чу. Колен хьачуйоаккхаш, хьачувала. Хьачувала, колен хьачуйоаккх. Во, колен хьачуяьккхай. Во, кхай. Ког ӀотӀешка баккхал. Ӏочухал хӀанз. Ӏочухал, колен хьачуйоаккхаш. Ӏочухал, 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 Ӏочухал. Во. ХӀанз хьалацал, иштта под руку дӀачудаккхал из кулг. Из кулг под руку дӀачудаккхал. Во. Хьачакхвала хӀанз. Хьачакхвала. Во. Мухьаммад, фу де воал хьо? Хьавола заново хьалаца. Мы решили расспросить маленьких спортсменов о том, с чего всё начиналось. Отец иштта посоветовать даьр сона джиу-джитсу тӀа. Сначала хацар сона фу я. ТӀаккха вольная борьба дӀачу оттабезам бар са. Джиу-джитсу укхача хьачуэттар са, тӀа дикай, дикай хийтар са. Дайхар со укхача. Даьхки мича да? Даьвен вац. Дукха я? Цхьа шу дукха. Соревнованеш дӀа-хьа вига вийтар? Вига чемпионат мира. Фу хилар? Ийшар со. ГӀалгӀай моттиг яьккхай? ХӀана? Призёрах ваьннадар со. Ӏа дика хьийга даларе котам гор? Ӏа дика хьийга даларе котам гор? ТӀаккха хьай гӀалат дӀа а доаккхаш, къахьегаш вий хьо дӀахо? Гу де. Тренера хьа мишта хьехаш? Дика хьех чӀоагӀа. Хьехаш дика вий хьо? Новкъост. Денна рухьа вац хьа? Дийша укх школе вахар вац? Вах де. Мала классе вахар? Пятый. Дийшара дика кхет хьо, е спорта дика кхет? Спорт. Спорта дийшара центра да. Дика дийшар хац. Хьалчар фу леладу, курткаш тӀа ухаш ма бий уж? Без понятия боаккхараш. ХӀанз хьачӀоагӀа соревнованеш я тха Грозный, 1-2 килограмм ган, без понятия гуш бараш. Хьо соревнованеш йолаш, иштта кийча ловр лорий? ХӀаа. Хала хуларий вес Ӏаяхка? Хулар, нормально. Мел Ӏаяхка езаш хулар хьа? Цхьа 500 грамм, 600 грамм, иштта мара хала хулацар. Из Ӏаяхка геттара аьттув мохьгий? Да. Цхьа Ӏаяхкаш хулац. ГӀийла хила чӀоагӀа да дийца? ХӀаа. Ихав вий соревнованеш? Ихав. Мича хиннав? ЦаӀ Грозный хиннав со, Яндаре хиннав со, шоц-кхоц. Сунже хиннав со, нормально. Ялхаца хиннав со соревнованеш. Ялхаца хиннав? ХӀаа. Котам массанахьа ваьннав? Диъанахьа ваьннав со, Сунже, третий яьккхай аз. Ага. Второй раз из соревнованеш тудача Яндаре, AJL2, цигача третий яьккхай аз. А Грозный ухача ийшав со. Третий раз Яндаре удача AJL3, AJL3 первый яьккхай аз. Хьа соревнованеш ийшача тӀехьа дехке мича вар хьа укхаза хьай хьавар? Январь. Сина уйла яр Ӏа? Кхы заниматься деш, дӀалелача котам гӀо са. ЦӀагӀа хӀама чӀоагӀлар хьога? Аьланзар. Тренера иштта массахана цӀи хьоькхуш? Хьекхац, тренер дика ва тха, нормально. Харцал йолаш хилча, хьекх-хьекх? ХӀаа. Хьа, тренировка хьавола хайий цӀагӀарчар, безам боацаш, могаш вац аьнна цӀагӀа эн хьавий хьо? А. Безам болаш хьа, хьа, хьа. Фу тӀа волча эггара хоза хет? Тренировка хьан, отработка, спаррингаш, тхай круга Ӏохайша, схватка жохчат. Новкъост дукха бий хьа? ХӀаа. Берригаш ба бий? Ба. По словам наставника, настоящий спортсмен — это не тот, кто умеет только побеждать соперника. Истинный спортсмен прежде всего должен обладать силой духа и уважением. Деррига дӀадаьлча, цу телефонашка, от безделия цу мел дола хӀама хьо лоравар, лоралур хьо укхаза тренировка хилча. И деррига, из деррига вай дӀадаьккхача, масса хӀама хул, хӀама хьаийккха, хӀама хилча, за себя постоять де хьона ховргдолаш, хьона латта ховргдолаш. Из я-кх укхаза дусаш. Из доацаш, мел лоархӀам да аьнна хет хьона, цӀагӀа багӀаш ахар зехьа йоайийтаргйолх, цӀагӀа ца багӀе, дехьа-сехьа кӀезига ара ловза, ара ба барт тераш. Из ха тӀехьа пайданца аьнна хет хьона? Бийнаш бетташ вол. Аз бийнаш ма бетталахь, Мухьаммад. Ялахьа, пайда ма я, аз ма аллара, цу телефонашта, цу мел дола хӀама хьо лоралу хьо. Фере, деш хӀама доацаш, телефон бела, цӀагӀа вагӀачул хьавена, хьай тренировке лата Ӏомавалар. Из ба-кх из боккха бола пайда. Хьайна хов-кх, хьан зӀамига волча хана денз къахьегаш хьавоагӀаш ва-кх хьо. ТӀаккха мел чӀоагӀа хьона хьайна. Ялахьа, сона бакъдар аьлча, аз сай дукха цӀийла яьй укх хӀаман, со зӀамига волча хана денз со укх спорте ха вецаре, кхыбола наха бӀарахьежаш. Сай фу леладергдар, со укх спорте ха вецаре, сай фу саг хургвар, малагӀа уголе Ӏоэтта, фу деш латтаргвар. Цу мел долча хӀаман АллахӀа лораваьв со, со спорта юкъе хилара. Цу мо бола наха а лораваьв со, цу мо бола нахаца са лелалелаш, сай пайда хьабаргболаш бола нахаца лелалелаш, сай спортом заниматься деш, иштта хьавенав со. Тренер подробно объяснил, что путь к вершине в этом виде спорта тернист и строго регламентирован. В отличие от других единоборств, где можно сдать норматив за полгода, в БЖЖ время — главный фактор, отметил Мурат Сапралиев. Первый белый поясаш доах, тӀаккха, хӀанз берашка хьажа, первый белый поясаш доах, тӀаккха серый, жёлтый, тӀаккха оранжевый, зелёный, тӀаккха уже синий пояс, тӀаккха пурпурный, тӀаккха коричневый, тӀаккха чёрный доагӀаш. Иштта хьадоагӀаш. Ший ханага хьежжа луш да из, къахьегарга хьежжа луш да? Къахьегарга хьежжа луш да. Пояс къахьегарга хьежжа луш да. Опять-таки, мел къахьегар а пайда дац, результат Ӏодеш ца хилча. Результате къахьегаре хьавӀашагӀтеха, дисциплинированный волаш вола саг, цига чу уже доагӀачунна дӀалу пояс. Тахан хӀанз наькъа кӀаьнкаш ба са, Далла мегаргдолаш. Уже результаташ дӀа а долаш. По белым дӀа а даь результаташ, уже по белым, по серым леташ йолаш кӀаьнкаш ба са. ТӀаккха хӀара пояс белгалде вайна, из пояс хьадаккха аьнна, мел къахьегам бе безаш хул, массагаца лата везаш хул аха? Пояс хьадаккха яхар, из мишта да, примерно цхьавола саг хул-кх вайна, низ болаш, цхьа дегӀаца низ болаш, но в плане техники Далла хьакъ хӀама ца ховш. ХӀанз са дӀавахаре соревнованешта, дика дӀалатта соревнованеш, но в плане техники хӀама ховш хилац. Цу мо сага пояс дагӀац, пояс мишта доагӀа, цхьа реально ший соревнованешта дӀавахача, техника дӀахьокха-хьокхаш, ийша корта вале, цунна рассчитывать ца деш, ший главное, ший Ӏомадаь дола хӀама дӀахьокхаш, ший йолаш йола борьба дӀахьокхаш, ший къахьегар зале цо оправдать даьд аьнна, цо хайре примерно, цо оправдать даьд цо, уже уровень я цун аьнна, аз из дича, дальше уже аз серый пояс дӀалу сай. Кимура суйп я шоана, хьога вай ярдагйоагӀа шоана. Вай фу ду аьлча, хьалгӀайтте, укхаза дӀачулохе вай иштта. Кимура хьа ма лоацаре вай. Вай мишта йора, локоть хьалаьце хьайоре вай из. Раз локоть хьалоаце вай укхаза. Ког бий, левый бар. Ӏооттабе на него. Маунт хьатӀавоал со. Ши кулг иштта Ӏооттаду аз. Ещё раз. Сад. Хьажал. Раз хьалатта вий со. Локоть йолча хьалоац аз. Кисти хьалоац аз, цун контролировать деш. Е ког бий, левый бар. Са гард хьаясте, на него. И всё. Укхазара кулгаш Ӏоотте, маунт хьаваккха аз. Китари дерригаш. Стали по парам. грэпплинг, еза хӀама, луташка, упражненеш, кругаш делать душка, упражнений. ЧӀоагӀа луц со учил. Уже 2 месяца ух со. 9 лет я. Сапролиев Абдурахман ва. Са одноклассник. Мала ва хьа из, новкъост ва хьа из? Со ше хьавенавар со сперва, ше вошашца. Сперва ше цаӀ хьавенавар со, тӀаккха воккхагӀа воша хьачуэттар, из са воккхагӀа воша Шабилов Азамат йолча иха, соца хьачуэттар из. ТӀаккха из воша, вож воша хьавена со, воккхагӀа вар Гагиев Халид ва, средний вар Гагиев Хьамза ва, ну, зӀамига вар Саид ва Гагиев. Саид Гагиев дика латаш чӀоагӀа. Халид, са вошаш дика ба Саид чӀоагӀа. Вот цар иш соца ух иштта. Вай, кас ухача хана хьавир со, Мурадас объяснить дир сона хӀамаш ерригаш, упражненеш, тӀаккха дӀаволавир со шоай. Боксе хавар со тӀаккха. Интерес, дукха ихав со цига. Укхаза цхьа шу иха со. Вот, хьалха кхы чӀоагӀа тартар со, физик чӀоагӀа яхьа цар, хӀанз грэпплинге хьачуэттача хана физик чӀоагӀа хилар, борьба дика хилар, со иштта чӀоагӀа хилар со. Абабакар, хьан хьавоалаваьв хьо? Са отец. Дас хьавоалаваьв хьо? А? Цо аьлар хьога, ухарг бий хьо, аьлар хьога? ТӀаккха? Вай соревнованеш ма хьалаш, чемпионат мира, третий ваьннав со. ТӀаккха соревнованеш бу йоах тренерас. А хьай безам бий ваха? ХӀанз вахаш тӀехьа бакъдар аьлча, хьалхарча моттиге тӀехьа. А? Дика хьеги? Дика хьеги? Мы воспитываем примеры для подражания, резюмирует тренер. И пусть не каждый станет мастером спорта, но каждый, кто вышел из этого зала, обязан стать тем, на кого захочет равняться. Хьай соревнованешта лата корта ваьнна хӀама хилча, курал дӀа ца хьокхаш, шоай корта ваьннача ийшача беса, ийшача хана воаллача хана беса, корта ваьннача хана хьавалар, из мо йола моменташ важно хет сона. И аз дӀахьехаш, берашта дӀаювцаш моменташ я уж. Курал дӀа ма хьокх, шоай йолаш курал ма хила оал, аха. Курал ма хила, шоай йолаш йола куралле, шоай деналле схваткашта хьахьокх. Бороться де, де дезаш беса бороться де, законно цига хьахьокх из. Иштта. ТӀаккха вай хӀанз хьоахадар къамаьл дӀадолаллалехь, моллагӀа вола цӀихеза спортсмен вий, из пример оттавеш хиннад даим дика спортсмен. Цу тайпа нахага пример эцаргьяц аьнна хет сона, саг кура хуле, е саг хила ца везаш хуле. Наха юкъе дӀаарваьлча, из ший Ӏадата хӀамангахьа хила веза аьнна хет сона саг. Веза. Сай берашка мишта дӀадувц, примерно сай лата со хӀама хилча соревнованешта, сай берашца дӀаухаш сай лета со, сай корта ваьнна хӀама хилча, цхьа берашта цунах пример хургйолаш. ТӀера Ӏовоалача хана спокойно тӀера Ӏо а ваьнна, лишний хӀамаш доацаш, цига хьалуркхувсалуш, дехьа-сехьа хӀамаш ца леладеш бакъ хет сона. И берашка то же самое из дӀадувц аз. И сона бӀарахьежаш, цар Ӏомадар из да. Шоай тренерга хьежа, бераш хӀамаш иштта болх лелабу. А хьай тренерга хьаийца хӀамаш да-кх? Аз сай тренерга хьаийца хӀамаш да-кх уж. ХӀанз тӀехьа тӀайоагӀача хана кхы соревнованешка хӀама даха уйла нигат долаш дий? Да, да, хӀанз укх кӀиранди дийнахьа соревнованешка даха дезаш да тхо. Фу соревнованеш, мича я уж? Грозный я уж, по джиу-джитсу, Кавказе я из, чемпионат Кавказа йоагӀаш я из. СКФО соревнования я уж? Как СКФО санна йоагӀаш я уж. Открытый я из такой. Тоже поясной категории йолаш. Шоай белый цу корта ваьннар мича дӀахо дӀаводаш хул вай? Отборочный яц уж. Яц. Яц. Цу корта ваьннар шоай Кавказ яьккха хул. Ну, СКФО корта ваьннар хул. Да, да. Ага. А подготовка мишта я хьа? Даьла, оаха хӀанз иштта соревнованеш ма долхий аьнна, подготовка яц оаха, хулий хӀанз цхьа йоккха турнира долхаш хилча-м. Ергья оаха подготовка, а так хӀанз даим хьегаш санна къахьег оаш. Тхоай, как обычно, къахьег оаха, единственное, оаха фу ду, цхьа кӀира хьалха дале, тхоай дӀадолхаш йола соревнованешта под них подстраиваться ду оаха правилашта. Именно правилаш я, царна под них подстраиваться ду оаха, хӀана аьлча, хӀара соревнованеш разный мел йола, правилаш разный хул цига чу. А цхьавола саг туллу, особенно бераш туллу цига чу. Шоай балл мичахьа дӀабан, бан бац ца ховш. Из бахьанца цхьа кӀира хьалха де, уж правилаш объяснять деш, цу правилашта бороться дайташ, иштта подстраиваться ду оаха. Масала, 10 саг вагача царна юкъе масса саго моттиг йоаккх? Я АллахӀ, по-разному хул, хӀанз дикагӀа бараш, 10 дикагӀа саг, со юкъера хьа а ваьккха, дӀавига со эттача, сона хетачох, оаха 10 первый хьаяхьаргьяр, цхьаккха проблема йоацаш. 10 хӀанз, 10 дикагӀа ва хьахаржа дӀавугаш. Но оаха дӀакхувлача хана мишта хул, берригаш хьахаржа хержа, дерригаш дӀадолх тхо. Ший ва интересара хьавоагӀа тхо царна. Цхьа хьо вагӀац, хьо йиш яц аьнна, уж хӀамаш пока леладац оаха. Дог эккхадоацаш берий хьалдакъош мел дар. Ши тренер ма вий шо хӀанз, Ильяс Белгунов я Курскиев. Балха тӀехьа новкъост хилар, цу хӀаман аьттув хулий? Даьла, сона чӀоагӀа гӀулакх хиннад, бакъдар аьлча, Ильяс со хьакхийтта. ЧӀоагӀа новкъостал хиннад, поддержка хиннай, и дар долча аьлча са болх на 50% кӀезига паргӀата ваьннав са балха. Цо са новкъостал дара. И соревнованеш тхо дӀа мел долха, соца уллув латташ хьаухаш ва. Желаем удачи спортсменам и тренерам. Пусть каждый старт будет удачным, а каждое выступление уверенным.